Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюнлюкде ислам динде болмагъан, шериатха сыйынмагъан затланы этебиз. Адам ауушса, анга малла кесиб, тюрлю-тюрлю тюкен хантладан столланы джасайбыз деген, дагъыда былагъа ушаш сёзлени къайсы бирибиз да эшитир ючюн къалмайбыз. Хызенле джюрютген къалыргъа керекди деб, кесибиз да кёб айтыучанбыз. Айтханлыкъгъа не келсин, хызенле тохтамайдыла. Былайда кесимден да бир-эки сёз къошаргъа излейме. Къарт атам айтыб эсимдеди, бу хызен чотну аллы миллетибиз Орта Азия бла Къазахстанда сюргюнде болгъан заманда башланнганды. Ол джылла бек ауур азаб джылла эдиле. Адам ауушса, къайгъы сёзге бир элден бир элге комендантдан эркинлик алыб джаяу джюрюб тургъандыла. Ол сагъатда маулутдан ызларына айлансала, къол къаб тенгли къумач хызенчикге эт сюекчик салгъандыла, узакъ джаяу джолну баргъан сагъатда ач болмасынла деб. Адам таба барса, излей барады дегенлей, рысхылы бола баргъанына кёре, ол хызенчикни ичи да тола баргъанды. Миллетибиз азабны да, ачлыкъны да уундан къутулуб, бюгюнлюкде токълукъда, эркинликде джашайды. Алай ол адет миллетибизге артмакъ болуб тагъылгъанды. Бюгюнлюкде къолунда рысхы болгъан адам ёлгенини ызындан миллетге кёргюзюб, ашны, сууну да, хызен чотну да эркин этеди. Кеси къыйыны бла джашагъан бир джарлы да, эл сёзюмю этмесин дейди да, ёлкючге, борчха да кириб, ол джумушну айыбсыз баджарыргъа кюрешеди. Аллай ишни уа ёлген адамгъа сууабы джетерми? Анга кесигиз джууаб берирге керексиз. Биз мындан алда Къобан районда Таллыкъ элни имамы Айбазланы Алим бла бу хызен чотну эмда бу дуниясын ауушдуруб кетген адамны ёлюгюн ким джууаргъа керекди, къалай асыраргъа керекди деген сорууланы юсю бла ушакъ этген эдик, анга тынгылагъыз. Тюз айтаса, бек сейир адетди. Къайдам, не Аллахны аты бла этилинмейди. Аллахны аты бла этилине эсе да, Аллахха джараулу иш болмаса, Аллаху Тагъала, Аллах аны, сен Аллахны аты бла этгенликге, Аллах аны, огъуру да джокъ, берекети да джокъ, джугъу да джокъ. Бир-бирине бетсиннгенлик. Къайдам, бир-бирине эришгенлик. А арт джанын эки бетлилик бла бошалады, былай алыб къарасанг. А эки бетлиликни азабы джаханимни эм тюбюндеди. Бу иги иш этеме деб тургъанлыкъгъа, муну арты азаб бла бошалыргъа боллукъду мунга, сагъыш этилинсе. Сёз ючюн, ма мен кесим кёргеним, столну тиширыула джасаб, ол столну тиширыула джасаб, келиб, ма былай олтуруб, туурасындан къаралла да столну. Бериб къара, бу къууанч столгъа ушаш бу столгъа, деб кеслери айтдыла. Джасагъан да кеслери этдиле, этген да кеслери этдиле, артындан да сёз этген ала, энтда сёз этерик да ала. Аланы да уллу аманламайма, алай болса да алагъа тынгыларгъа да керек болмайды, сёз ючюн. Къайдам, бу адетде келген затха тиширыу къатышыб да, кёб затыбыз къатышхан бизни, былай алыб къарасанг, орнунда турмагъанлыкъды бары да. Оноуну да алгъанла тюзю, тюзюча, кертисича. Хар ким да билген, хар ким да эшитген. А хайыры барды деб айталлыкъ тюлме, хатасы болмаса. Апендиге сыйыныргъа керекди, былай алыб къарасанг, джамагъат айтханына, этгенине, адамны ичинде анга нек сыйынмайды, аны чурумун сен неден кёресе? Къалай ангылайса аны? Эки бетлиликден башха да джукъ айталлыкъ тюлме, къайтарыб айтайым. А джамагъат дегенни татыуун Аллаху Тагъала, Аллах джаратхан джанларыны ичинде джамагъат этиб джаратмагъан бир джаны джокъ. Джамагъатда да Аллахны ашхылыгъы да, разылыгъы да, берекети да, къайдам, дамы да. Муну айтайым, сюймеклиги, неси да джамагъатны ичиндеди. Джамагъатха сыйынмагъанны, джамагъатны джугъуна да санамагъанны, джамагъат да джугъуна санамазгъа керекди. Сёз бла айтыб кёрюрге керекди. Не къадар ариу джаны бла. Мен ангылагъанда, ким ангылагъанда, ма башындан айтханла да, сёз ючюн, ариулукъ бла кёресе, сёз бла айтаса, сёзге уже тынгыламагъаннга, иш бла этесе, алагъа башхасы джокъду уже. Бу бизге айтылыннган башындан, айтылыннганны этмей эселе, мавлутларын да кеслери этсинле, окъугъан да этсинле. А башха элледен, башха джерледен апендиле ышандырыб, этелгенинг эт, хызен этесе, не этесе, барын да эт, биз келибиз да мавлутубузну этербиз деб ышандыргъан бар эсе, алагъа бош башыгъызны алдатмагъыз. Аллай иш боллукъ тюлдю, аллай эркинлик да джокъду. Аланы да айтабыз. Ну, алай болса да, кими джашыртын этед, хоу деб алдаб, хоу деб ашыргъан да болады, артдан этген да болады. Къыйын вопросду, былай алып къарасанг, биреуню ёлгенини юсюнде дауур этерге киши да излемейди. Алай болса да, Аллахны аллында уялгъанынгдан эсе, былайда миллетни аллындан уялгъанынг тыйыншлы болур. Бир, къайдам, джамагъатда бир затха сыйыныргъа керекди. Ол сагъатда джамагъатны татыуу да ангыланныкъ. Ма бу тыш ишлелле бизни в основном алдагъан. Тыш ишлеге сатылып къалабыз биз. Ол алай этди, келгеннге келебиз, кетгеннге кет дейбиз, къайдам, бергеннге биз да беребиз. Керти кёлю бла этген джукъ джокъду. Аллах ючюннге деп аты айтылыннганлыкъгъа, джюрек бла джокъду джукъ, джюрек бла этилиннген болса, бу ишле боллукъ тюл элле. Аллах барыбызгъа да рахматындан кеси юлюш этсин. Къайдам, мен барындан да аламат машхыма деп айтмайма. Алай болса да, меннге ангылатхан татыуун Аллаху Тагъала къалгъан миллетге да ангылатыр насыбын кеси этсин. Но сен Аллах ючюннге деп этген ишинги Аллаху Тагъала, Аллах адам ортасында да кётюреди, къайда да кётюреди. Къуллугъунг бла, ишинг бла да. Бу ёлгенни юсюнде тууар кесип, аш чачхан, анга не дейле, къалай этиледи ол? Тууар кесерге, не къой кесиледи, къайдам, тууар кесерге джараймы? Энди тууар кесерге артха къалмай эсенг. Мен элде джашайма, сёз ючюн. Кесими тууарым къолумда бар, къоюм джокъду, тууарым бар, танам бар. Юч къой дейле да, ненча дейле, айтылгъаныча. Бир къой да дейле, эки къой да къошулады. Бу былайда миллетге, къайдам, сёз ючюннге, 40-чы кечеси болгъан, 40 дейле. Ол чууутланы адетлери болгъан, ол андан къалгъан да, аны къайдан табалла была? Болмайды да ол чуут адетден. Аны ма атабыз, бабабыз эртделеден бизде ма былай этген эди деп, ким болса да бир затны айтды эсе, ол этме дегенни тутуп къоялла. Тутуп къоялла аны, ансынга бизде ол джокъду, тюз айтасыз. Ол чууутлада болгъан ишлелле ала. Сёз ючюн, аны айтханым, ючюнчю кюню. Ючюнчю кюню деп обязательно ол кюнню, ол именно ол санны тутаргъа керек болмайды. 52 деп именно аны, именно ол 52 болду эсе, джарлы да, бай да, къайсы бири да анга джабышып къалады. Ала да ол 52-син да этди деп. 52-чи кечесине джетгинчинге аллында неда 52-чи кечеси ётгенден сора ахырында бир кюнню сайла да, бир байрым ингирни. Бир къой, если артха алмай, бу къолунгдан келе эсе, болумунг бар эсе, бир къойну кес да, къайдам, хоншунга, тийренге да чач, кесинг окъуялсанг, Аллах, Аллах. Алайсыз апендиге тилеп, алагъа окъутсанг да, аны джокъду. Аны зараны джокъду. Сёз ючюн, тууарны, къайдам, алады, мени тууарым барды дейди да, кимден болса тууарны артха да алады. Аны дагъыда элге чачады да, энтда да дагъыда эт джетмейди, фарш джетмейди дейди да, аны да артха алады, къойну да артха алады. Бу бары да джараусуз, керексиз ишлелле. Сёз ючюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады, Аллаху Тагъала, Аллах дейди, дуниясын ауушдургъан адамгъа эсине да салып, сууап ишлерин да, гюнах ишлерин да кёргюзтген этеди, билдирген этеди. Сен бу ишлени керти да этгенсе джашауунгда, буланы юсюнден не айтарлыкъса десе, мен буланы этгенме деп, ол разылыгъын билдиреди ол адам, потому что ол хар ишин Аллаху Тагъала аны кёзюне кёргюзтюп, и сууапларын да, гюнахларын да кёргюзтген этеди. Кел энди буланы бир базманнга салайыкъ дейди да, дейди, Аллаху Тагъала, Аллах чексе, дейди, экиси да тенг болуп къалалла. Ол себепден бу сокъуранады, дейди, бу дуниясында аякъ, энди акъылым болса, кёбюрек сууап иш этерик эм деп алай этсе, дейди, и Аллаху Тагъала, Аллах мунга сууап ишле берип барады, дейди. Ма бу да сеникиди, бу да сеникиди, бу да сеникиди деп, талай сууап иш джыйылады, дейди, бу адамгъа. Я сыйлы Аллахым, мен быллай ишлени этмеген эм, дуниямда быллай бир кёп сууап иш этмегенме, была не зат ишле болдула, меннге быланы бир билдирсенг а, бир ачыкъласанг а деп тилесе, дейди, ол адам. Была сени ызынгдан келген сууап ишлелле деп айтады. То есть, аны магъанасы, ызындан джюреги бла окъугъанмы этеди, кесини затынмы чачады. То есть, артха алгъа къатышмай, особенно бу кредит, процент, бары да барады да. Алай этмей, кесини къыйыны бла этген болса, барады, тиеди, джетеди ёлгеннге. Ол хадисни магъанасы, тюзюне этсенг, тюзюне атласанг, болады, сууаплыгъы болады. Ну, алайгъа киши къарамайды. Былай алып къарасанг, анга киши къарамайды. Ёлюгюн да унуталла. Ёлюгю даже къайсы комнатада джатханындан да хапары джокъ. Къыбылагъа айландырып сала да билмейле, джууа да билмейле, кебинлей да билмейле. Только бериу, алыу, базар, къысхасыча айтыргъа, оллайы базар. Энди бусагъатда ол ёлюкню джуугъа неме этдинг. Ол аны, ёлюкню кими джууаргъа керекди? Адамы къалай джуулады? Ол андан бир хапар айтсанг. Тыйыншлысы ёлюкню джууаргъа эт адамы. Кесини эт адамы, къалайына да эркин узалып джууарча, къайдам, джийиргенмей, тартынмай джууарча, эт адамлары джуулурса, ол тыйыншлыды. Файгъамбар алейхиссаламдан хадис келеди анга, кесини адамы джуусун дейди ёлюкню. Кебинлегенде да, джуугъанда да, асырагъанда да, джаназы намазында да, сюелгенде бек уллу сууап ишле барла. Сёз ючюн, сал агъачны тутуп, 40 атлам атлай эсенг, Аллаху Тагъала, Аллах, гитче демейди, 40 уллу гюнахынгы кечерме дейди Аллаху Тагъала, Аллах. Аллай-аллай иги ишлери барды джаназы намазын къылгъаннга. Къайдам, 40 адам сюеле эселе, Аллахха шукур, Аллах айтса, ол джандетли деб турады. 40 адам, только ол адам саны бла бошалмайды аны. Адам саны бла бошалмайды, ол адам саны да 40 адам бар эсе, керти да джюреги бла хакъ Аллахха ийнаныб, я Аллах, бизден сен мунга бир себеб бир эт, бизни да боллукъду быллай кюнюбюз, бизни да быллай кюнюбюзге, я Аллах, сенден тилейме. Бизге да быллай бир миллет джыйылырча, къайдам, сууаблыгъы джетерча, тиерча. То есть Аллахха, Аллах ючюннге деб этсенг, ол 40 адамны санында да, адам санындан тышында хар адамны иннети тюз болгъаны себебли 40-гъа киреди, ансы адам саны къуру кеси кириб къалмайды. Андан сора ёлюкню асырагъандан сора, сёз ючюн, бизде сёз барды да, хар элни мал союу бирер тюрлю. Бир-бирде башха миллетледе, къауум джерде да кёргенме, талхан окъулмайды. А талханны кереклимиди ол, аны хайыры, сууабы? Энди талханны ёлюкге окъугъанны сууабы, айтыр сёзюн эсине салдыргъан, эсгертмеклик деген, сёз ючюннге. Джандет да хакъды, джаханим да хакъды, Мункар бла Накир, къабырда соргъан мёлекле, ала да хакъдыла. Хар затны хакълыгъын эсгертеди. Муну, къысхасыча айтыргъа, аузуна Аллаху Тагъала айтыр сёзюн салсын деген магъана барды да. Вот ол себебден Аллаху Тагъала, Аллах муну аузуна, айтыр сёзюн аузуна сен бир сал деген магъанады. Джокъду аны зараны, Аллах айтса, ол игилиги болмаса, немеси джокъ. Аны да, опять-таки, ангылаб, аны да ангылаб, Аллахха джюрегинги байлаб, я Аллах, сенден тилейме. Къабырны юсюне сюелиб окъуй тура эсенг талкъынны, я Аллах, сенден тилейме, муну ичинде айтылыннган башха иги сёзлени сен бу ёлген адамны аузуна, я Аллах, ким эсе да, аны аузуна сен бир сал, я Аллах. Къабыр азабдан, я Аллах, сен муну кесинг кери бир эт. Джаханимни отундан, я Аллах, сен муну кесинг бир сакъла. Я Аллах, сен муну гюнахларын бир кеч. То есть тилек этгенинг, ызындан тилек этгенинг. Сен Аллахха кесинги бериб тилек этгенинг анга да джетеди, сени адамынга да джетеди, сени кесинги башынга да келсе ол кюн, ол кюнюнге да Аллаху Тагъала аны джетдиреди. Бир джерчик бла тохтаб къалмайды. Сууаб, сууаб сууабны джокълайды, сууаб сууабны излейди, джыйгъан этеди. Бир гитче сууабчыгъынг чакъыргъан этеди, излеген этеди, джыйгъан этеди сууаб ишлени. Сёз ючюн, аны магъанасы, сен бир ёлгенни юсюнде Аллахха кереклисича керти кесинг бериб эте эсенг, кесинги ёлген адамынг да, кесинги азыгъынг да, къайдам, саууунга да, о бир дуниянга да, бу дуниянга да. Аллах кеси рахмат этсин. Алайды талкъынны немеси, аны зараны джокъду, Аллахха шукур. Талкъынны окъугъандан сора, къайдам, джууукъ адамынг баш болса да, къайдам, бир иги таныгъан адамынг болса да, джамагъат чачылгъандан сора, сёз ючюн, мен талкъынны билмейме. Къабырда кесим къалыб, ахырында хар ким чачылгъандан сора мен кесими сёзюмден не айтыргъа боллукъма? Талкъынны билмеген адам кесини сёзю бла: «Я Аллах, сенден тилейме, бу адамны гюнахларын сен бир къурут. Сен муну гюнахларын, я Аллах, сен бир кеч, айтыр сёзюн аузуна, я Аллах, сен бир сал», — деген магъанады. Къысхасыча айтсакъ, талкъын да олду. Талкъында, къайдам, къабыр азабы ол, энди хар зат бла кесича орну бла барады. А хар затны ма ол айтылыннган талкъында барын да бир джерге джыйсанг, «Я Аллах, сен муну айтыр сёзюн аузуна бир сал» деген магъанады. Сёз ючюн. Аны кесибизни тилибизде айтсакъ да, опять-таки, джюрек бла, энди хаман ол сёзню къайтарыб турмайым. Джюрекден да бары да. Даже сен айталмай эсенг да, даже сен уялыб, тартыныб, ичингден да айталмай эсенг да, сёз ючюн, айтыргъа иннет этгенинг, айтыргъа мурат этгенинг, талпыгъанынг, тырмашханынг, ол да дуады, ол да дуады. Аллах кеси къабыл этсин. Мен тюшюмде кёргенме джер тебрене тургъанын, адам тилде сёлеше, джылан окъла къуйгъанын. Аллах, Аллах, субханаллах, ла иляха илляллах. Сыртым джара болгъанды, миллет ачдан тойгъанды, сыйынмайла юсюмде, не этерге да билмейме. Бар эди мени мадарым, талмагъанды къарыуум. Уллу Аллахым, тилейме, сенден умут излейме. Аллах, Аллах, субханаллах, ла иляха илляллах. Ана тапхан баласы, эгеч, къарнаш арасы, дуния малны багъасы. баласы, болуп къалгъан тымагъа анасы. Окъла, топла учалла, тёгерекге чачыла, бир-бирлерин адамла къызыл суу бла чууалла. Аллах, Аллах, субханаллах, ла иляха иллаллах. Башымда кёк джашнады, тейри эшиги ачылды, нюр джанып джылы аяз, джерге джетдирди ауаз. Аллах, Аллах, субханаллах, ла иляха иллаллах. Къойнунгда адамлагъа мен ийгенме Къуранла, садакъасын, намазын, оразасын, къурманын, садакъасын, намазын, оразасын, къурманын. Аллах, Аллах, субханаллах, ла иляха иллаллах. Энди, багъалы джамагъат, бу хызенлени юсюнден Эсеккуланы Джашау этген назмуну бир окъуюкъ. Бушуу тюшген арбазда джахил затла этебиз, хар не затны юлешип, хызенледе элтебиз. Джыйылгъанла дууагъа, аланы алмай болмазла, юйде къалгъан онгсузу не ашар деп сормазла. Джандет ашы болсун деп, сыйлы хантдан тоярла, къалгъанын да юлешип, юйню къуру къоярла. Сёлешеди кёп адам бу адетни унамай, ёлюмде уа къоймайла хызенлени къурамай. Керекмиди ёлгенни рысхысын чачаргъа, болушмайла хызенле джандет эшик ачаргъа. Сатлыкъ джандет бар эсе, биз этгенча алыргъа, ёнкючге да кирейик хызенлеге салыргъа. Хызенлени ичине джыйылмагъан къалмайды, рысхысын чачдырып, киши джандет алмайды. Дагъыда кёп хантладан стол джасап ашатып, ахыр кюнню дууасын къурманлыкъгъа ушатып. Джашауунда хар адам кеси алад сууабын, саулугъунда хазырлайд ахыратда джууабын. Кёп сууаблы адамгъа джандет эшик ачылыр, хызенлеге базыннган джаханимге атылыр. Иги сууабын салыр джетген кюнде базманнга, хызенле джарамазла, гюнахлы эсенг саннга. Тюшюнейик, инсанла, хызен сууаб бермейди, байлыгъына базыннган джандет насыб кёрмейди. Нек этебиз биз былай, бир хыйсабха джыйылмай, шериатны, адетни буйругъуна сыйынмай? Ёлгенлеге этилген сауланы да бузады, кёп гюнахым болса да, кечилир деп базады. Сыйынайыкъ буйрукъгъа, гюнах затны этмейик, биле, сезе тургъанлай, терс джолланы кетмейик. Бу хызенле дууада тойгъанлагъа чачылад, садакъаны берирге джарлы эшик ачылад. Сен ышанма, базынма ырысхынга, малынга, кесинг этген сууабынг себеб болур джанынга. Бу затлагъа тюшюн да, хар ишинги сагъышла, сууаб этиб ашыргъан кюнлеринги алгъышла. Алайды да, багъалы джамагъат, бу назмуда айтылгъан сёзлени да юлгюге тутуб, байлыгъыбызны хызенле бла тенглешдирмейик да, сууаб ишле бла тенглешдирейик. Къуранны алабыз къолубузгъа, Аллах деб чыгъабыз джолубузгъа. Къарайбыз онгубузгъа, солубузгъа, дин къарындашлабыз биз. Уллу Аллах бир кюн джаратханды, джолланы, тюзлени танытханды. Билебиз, Къуранда джазылгъанды, дин къарындашлабыз биз. Муслиман, гяуур деб кюрешмейбиз. Къыйынлыкъланы айырмайын, къарыусузгъа джалкъа къайырмайыкъ. Бир болайыкъ, бир-бирге къайгъырайыкъ, дин къарындашлабыз биз. Кирсиз суулай болсун ниетибиз, ачыкъ болсун дуниягъа бетибиз. Онг тапсын, тюзелсин миллетибиз, дин къарындашлабыз биз. Муслиман гяуур деп кюрешмейик, игиге, аманнга юлешмейик. Тюз болуп бир-бирге ийлешейик, дин къарындашлабыз биз. Муслиман гяуур деп кюрешмейик, игиге, аманнга юлешмейик. Тюз болуп бир-бирге ийлешейик, дин къарындашлабыз биз. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.